Endasé bola. Raksasa kok jelé iba. Bani-bani iba ngalangin kebahagiaan. Tanang jani. Pecah kita. Nah, jani rasané lupa cai nakut-nakut dia. Nih, senjata pamungkas nih. Tanang jani. Rasa apa, rasa? Ampun sira ya mémé. Sampun mau siap dengan ilang ke Mahaputra. Maharaja Kertila. Ada. Dia ini raksasa, dia jelek. Mémé. Mémé ané mémé. Kawéntenan alas iki. Men kena ini kan jani. Kami, orang ni. Kira-kira saya dekat tahu ini. Iya, saya nggak ngalamin ini kayak gini. Mémé sampun tahu. Oh, sampun ini. Mémé sampun. Sampun. Tuaku sampun marah. Punika kosa. Ternyata baik. Men kéngkén. Puniki wénten tukad. Tuh, tukadé puniki. Sinah rauh Dwagung ring pasraman Artaya. Ya, wajar. Men kéngkén. Mangda tulus. Ngubakti titiang majeng ring Cokor Déwa. Sané mangkin supat. Waku. Supat titiang sané mangkin. I raksasa puniki uning indik katuturan sapunapi Dwagung rauh genteng buana puniki kula tuan dangu pati pacang. Pun mujuin, sané mangkin ipun ngucur panyupatan manusan. Raksasa, mangda mawali malih dados. Lah, nah, ini. Angen nang kayu gelah. Biar saya mati ini. Jadi yang kita nih, tenang ini. Ini sebelumnya gelah ada di sini. Ini berjuang ke mati. Elah jani gelah bakal milu biar bersih. Jangan itu, vaksin. Terus, lagi apa? Mau isik, ide yang pertama. Ini mang genah lingkungan. Yakin, yakin dulu. Terus, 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 Bagong. Saya mau mana? Ajahanipun jagi ijang, Bagong. Minab yakti, pemargi bisa. Mang, duen gegaén tekén. Utawa raksasa mencalin aéng ajak. Kéné makané ngiring Dwagung Putra kencana. Wah, kéné tawang ini banyak. Langsung. Sirna di pengadilan. Buané sampun wénten puniki saking raksasa. Ini nuwun. Ya. Ada takon ya di mimi besar. Bukan kilo buat nyonyoné, Mi. Ci yang korban urusan kéto-kéto aja kangen kan. Wah, iya. Ya, coba atas tawang kal kena. Rumah kan kuangan tuh. Ini angon seserius. Cara mara ya kecunduk aja raksasa, bombang iya aéng. Jeli, ini tuh nakutin. Sukualan manah ipun. Nah, kena dia tuh. Jeli yang diraga. Pelih. Yang jeli kobané. Tusing ja kabar ini. Betul. Bagus, bagus kok, bagus. Jadi kalau semakin tuh aku jangan percaya sama casingnya. Nah, punika pengaput-pengaput tadi nika yang saja pengaput ngenjol, nénten pasti ngenjolné ageng, nénten, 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 apa? Bagus, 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 bagus. Nggih, nggih. Jadi bisa, Bang. Wah, nongos ya gitu. Elah nih, Raden. Mangda ngedut ini punika nggih. Ini. Lan, lan. Ini, ini, ini. Ini kan siapa? Terus. Tapi punika kelap-kelap. Beli malu, lebih tuh. Ini mirip lelipi. Lelipi berwarna pink. Sekarang ya, sekarang. Apa dong? Sing cepok apa? Ah, sing cepok apa? Kaget nih. Waduh. Ané ngelah peninggalan dong pada kena. Yang cai raga banyak dosa, sing kena. Wah. Nyanda mau beli. Nah, sekarang ya, udah, udah, dia makin dan kemanian wen, apa ya tuh? Apa ya tadi? Ini apa nih? Ini. Nah, ini kan. Apa tuh, Paman? Né madan pucuk dicinta ulam gurami. Halus. Ada kan, ada. Bonek. Ayo, né madan apa yang ngalah? Mau ketawa saya nih. Ah, ini paling malu. Dia mengenep orang ini. Nah. Oke. Ratu Déwa Agung Putra, puniki lempot becik pisan. Halus, minabang titiang sempurna. Ampun né malih. Wilayah aksi, wilayah aksi. Suba kecakak, Paman. Kalau asal nemu ke dia lorong-lorong, jangan. Belum, ya. Inggih, normal mungkin aku. Sajang, Paman. Ini ada selendang luwung. Nah, terus suba di alas ini. Nanti di alas empat kan ada selendang luwung. Sapuniki luwih lepote puniki minab sané nuénang puniki anak istri Semayu. Becikan yang mata-mata sira uning nyana nangan napi itu. Untuk gesit-gesit nana nangan selimut natos. Ruang di sana. Nggih. Aku mah. Gini, terus kita ngomong gini. Solaning iraga dadi anak istri, patut iraga nglajah ningehang déwa. Apang dadi anak istri ané mautama budi. Gusti Ayu, duaning sampun Sang Hyang Putra Sekar Adipati sampun mantuang parwata. Bibi, lén wonten tutunan. Sampun pangrasa jiwané. Lén wonten tutunan. Sampunang ujug-ujug cingakin dumun sira uning batis mungkung. Men kéngkén cara kirik, kéngkén. Nak, kalau titiangé tidak murah, dong, saya mungkin kalau malu, boleh batisnya, nah, kéngkén batisnya, karena ini nomor dua, tulis makan cukurnya. Yén ada definisi, berarti anu, menjadi tulis makan cukurnya begitu. Mulai. Sekenal, ngomong sekenal. Wis seken, engkep tangan tuh. Saya bertanya, dari mana nona-nona mengakui itu selendang? Masa saya aja masih sing ngerti. Nah, takonang. Inggih, nampek titiang Déwa Agung. Ini riin. Matur nuwun sinampura titiang. Diaturang kawéntenan Ni Carini, Wak. Puniki timpal-timpal titiang nak mangkin. Wantah ledang laksananya. Wau, jero nak pakai dan titiang. Titiang, titiang, titiang. Sira jeroné puniki. Sepatutnya titiang sané mataken ring jeroné. Titiang jero. Kekalihan istri-istri jedeg wénten ring tengah mangkin. Ujang mabadik. Ah, ada yang ada, ada malu, yang menuduh tanpa bukti, udah malu, udah malu. Aturan apa? Ini boleh. Oleh batas pun. Jangan mau kita dituduh pencuri. Jero anak lanang, titiang mula saking ngriki, sapasira jeroné puniki? Nggih, terus, terus. Inggih jero anak istri sareng kalih. Duaning sesed pisan yen pitaken malih. Titiang aturang ring jero sareng kalih. Tiang puniki mapesengan Radén Arda Kencana. Tiang wantah putran Sang Mantén Ratu saking Kapudan. Nah, dong dayanin. Ayo. Ida Dwagung Putra wantah putran Ida Prabu ring Kerta Negara. Pesengan Idané, ning Indonesia, wantah Ida Dwagung Putra Arda Kencana. Dados purun titiang matur ring Palungguh Cokor Séwa. Kawéntenan Palungguh Cokor Séwa niki. Inggih, jero anak istri. Duaning tiang sampun nyén ngorang sira déwék. Mungkin sekarang ngelantur, apang keniwang kalau tiang taken. Lanjut, lanjut, mana nénten nganihin, ya kan? Mungkin sira sudah punya dulu. Nang nikah. Wastan titiang wantah Gusti Ayu Ratna Swari. Titiang okan Ida Resi Damayanti, iriki ring pasraman Tarumayun. Okan Ida Resi. Memang nang tangi, tangi ya. Ayu, rasa lega pesan nang itu kayun gelah. Mirengang atur ajiné. Nak sujatiné wénten gelah dini di penangan. Niki ben adalah rajak kami. Sing aku lén, gelah pacang ruruh linggih Ida Resi Utama, gelah lakar nunas ajah-ajah ring Ida Sang Resi Utama, nah jani mirib suba titah tiang tunduk lantas ajak ayu, sing suba anu pesan. Inggih. Awinan dados presiden kecunduk di piring kenawanan. Benar. Perjalanan aduk. Nah. Nah, ya, asal. Nah, itu nang ayo gerak ayo. Jadi, ini gelah, apang ayu, minyak ayu, piringan gelah, kanggo kena lakar asli waktu nih. Inggih Ratu Agung, yéning asakadi punika pawecanan Palungguh Cokor I Déwa, yang pinantunan Palungguh Cokor I Déwa, minab ajin titiang, Ida Resi Darma Kerti, prasida pacang nampi sakadi pangarsan Cokor I Déwa. Sadurung titiang ngiring Cokor I Déwa mantuk ka pasraman, titiang nunas antukang rebon titiang sané kadua. Antukang, antukang, antukang. Sampun aja ngobrol. Paling romantis. Sing kéto. Lan énggalang tangkil. Ida Resi Darma Kerti. Ida kalintang pradnyan wisésa widanda ring sisian-sisian Idané sareng sami. Ida mawinan sisian-sisian Idané.